kahtlemata ma arvan, ei ole küsimust, et eelmisel nädalal lõi laineid Eestis Kaur Kenderi ümber toimuv ja see, mis toimub Sirbis. No, mis tundeid sinus kogu see saaga kui kirjanikus tekitab? No isegi mitte kui kirjanikus, vaid küll see Eesti Vabariigi kodanikus, et ega siin midagi üllatavat ei ole, et ma olen terve eelmise aasta tegelenud Reformierakonnaga, kes nagu tundub enam üldse muud ei tee, kui valetab, vassib ja ülbitseb ja noh, tuleb välja, tuleb jätkata seda tööd, et midagi pole nagu muutunud. Et see ilmselt on mingi selline patoloogiline muudatus juba inimestes, et Rein Raud ilmselt noh, ei olnud tõest kaugel, kui ta tõi välja selle moraalsete värdjate sõnapaari, et muidugi see sõna värdjad on natukene kole sõna, sest et seda nagu viisakas seltskonnas ei pruugita, sest mis see värdjas on, et on tegelikult see nagu raske puudega isik, raske vaimse või füüsilise puudega, noh, invaliid, et ütleme siis moraalsed invaliid, et see on väga, väga ilus, sest aga invaliid ei ole tihti peal ise süüdi selles, et ta invaliid on, aga noh, paraku eks ole, on erinevad invaliidsusastmed, et kui inimesel on jalgu käsi amputeeritud, siis see segab põhimõtteliselt tema enda eluolu, aga teatud vaimne puue võib osutada ohtlikuks juba ka kaaskodanikele, eks ole, ja selline moraalne puue ilmselt on ka ohtlik, eriti kui selle puudejal kannata ja asub sellisele ametikohale, et tal on nagu õigus kuskile helistada, kedagi kuskile määrata, teha mingid otsuseid, et siis tulebki välja selline jama, nagu praegu siis Sirbi ümber toimub. Mis on sinu? Ma saan aru muidugi, et see laiem pilt hõlmab endes Reformierakonda ja nende otsuseid, aga mis on sinu selline inimlik arvamus Kaur Kenderist? Sobita sinna Sirpi? Rahvas ju karjub, et ühed ütlevad, et ta on super, teised vihkavad, taovad maapõhja. Ma ei tea, kes seda nüüd väga super nimetab. Noh, mina olen Kenderiga pole kunagi suur mingisugune semu sõber olnud, aga meie suhted on olnud nagu normaalsed, teinetest respekteerivad. Aga noh, Sirbi peatoimetajaks ta nüüd küll minu arust hästi ei sobi, sama hästi sobiks mina, ütleme, evangeelise luterjuse kiriku peapiiskopiks, eks ole. Et ma alustaks kohe ka vallandamiste ja kirikute sulgemisega, kui ma selle ametikoha saaks, mida Kender siis teeb nii-öelda kultuurisväelis. Ta on tegelikult ju ikkagi enamuse kultuurimaailmast nagu välja vihastanud. Ja ma ei tea, kas see on nagu hea algus Sirbi juhtimisele. Ja noh, tegelikult jah, ma ei ole ka nõus päris sellega, mis öeldakse, et ärme üldse nüüd Kenderist endast saa ummi rahvast nii väga räägi, et nemad on tankistid ja pole milleski süüdi, et ega tegelikult inimene ei pea olema tankist, et näiteks Tõnu Õnne paluta, et ega tankistiks teha, temast ei saanud tankist, et siin ongi inimese vahe, et kui ma lugesin, kas see oli just Postimehes kõige noorema Lotmani artiklit, kus ta ütles, et ei ole vahe, et keskelele helistas, et see kõik ei puutu asjasse, et lihtsalt Sirp vedeles maas ja tuleb üles korjata ja tegema hakata, et siis see nagu ma ei ole päris nõus sellega, et miski ei vedelenud nii sama maas, eks ole, et see on umbes nagu kuskil 30. aastate natsi Saksamaal mingi natsinooruk räägiks, et pole oluline, kuhu need juudid kadusid, korterid vedelesid maas, ametikohad järid vedelesid maas, võtame üles ja hakkame tegutsema, et ikkagi on oluline keskelele helistas, kuhu juudid kadusid, et see on nagu tähtis, et ega Kender ei ole ju selles mõttes mingi pedofiil selles mõttes, et need inimesed ei ole alaealised, need on summi omad, et neil on nagu võimalus oma peaga mõelda ja vastutada ja teha mingisugused moraalsed valikud, et mulle tundub praegu, et nad kuidagi väga noh, võtavad sellise teatud äbiplekki pikaks ajaks nagu enda ingele. Mulle meenub Ekspressi lugu, mida ma paar nädalat tagasi kirjutasin Vello Pohlaga, kes kunagi sai Sirbi peatoimetajaks ja kes võibolla tekitas samasuguse kaose toona. Ütleb sulle see nimi midagi? Jaa, noh, ma tollal olen liiga noor muidugi selleks, aga see on muidugi õige paraleel, et kui ma nüüd vaatan vahest Toomas välja taga, siis mulle meenuvad ka kõik lood Aksel Tammes ja teistest sellest kultuuriülemustest, kes pidid käima kuskil valges majas, kuskil mingist enda sõklade ja teiste inimestega nagu asju ajamas, kaitsmas, kuidagi niimoodi, noh, ajamas läbi kitsa pilu seda kultuuri asja, et midagigi päästa, et seal ütleme offerdada üks lause luuletuses selleks, et päästa nagu terve luule kogu või noh, aga see aeg on nagu tagasi, et sa käid kuskil parteile aru andmas ja siis see partei kas laseb läbi või lase või vahetab seal välja mingit peatoimetajad või teised inimesed, et see on nagu suhteliselt jõle, kuhu me oleme jõudnud. No mina küll ei ole selline kirjaniku härra nagu sina, aga ka mind kui noort inimest Kaur Kenderi Sirbis olemine häirib. Kas sind häirib see ka? No mind häirib kogu see
kogu see asi, mis nagu toimunud on, et tõesti kui Kender oleks kandideerinud nendel Sirbi peatoimetaja valimistel ja see auväärt komisjon oleks valinud just nimelt Kenderi Sirpi juhtima, siis see häiriks meid kindlasti oluliselt vähem, et siis see komisjon teab, mis ta teeb, aga kui seda tehakse niimoodi nagu seda tehakse, et siis see tõesti on nagu, noh, see on ütleme, et on ju mingid asjad nagu sisse programmeeritud, mingid asjad on nagu paika pandud, et näiteks nagu põhiveaduses on öeldud, et kui näiteks Eesti Vabariigi president mingil põhjusel, noh, kas sureb või ei saa jätkata oma tööd, et siis tema asemel KT-eks tuleb Riigikogu esimees, ehk siis ütleme energ antud juhul. Et kujutleme nüüd, et mingi selline situatsioon oleks ja siis järsku kuskilt öeldakse, et aga me paneme üks Kendri. Et noh, jah, kei energ ma küll, aga noh, las ta olla uue president valimisteni 3-4 kuud, et las olla KT hoopis Kaur Kender või keegi teine, eks ole. Et see ei ole nii. Asjad on nagu seaduses ette nähtud ja kui järsku keegi ilmub täiesti mingid telefonikõned ja kuskil saunas kokku lepitud asjade põhjal, et siis noh, selle vastu tuleb nagu võidelda. Vahe märkusena, kas sa teadsid, et Eesti Vabariigi põhiseaduses puudub selline veksel, mille järgi saaks presidenti tagasi kutsuda, nii et... Ei, ma võitagi tagasi kutsuda, et see on jah, et mingi fataalne asi, et üldiselt president nagu kas sureb ja muutub töövõimetuks mingil põhjusel ja siis tema asemele astub. Nii nagu Ameerikas Kennedy lasti maha ja tema asemele tuli, eks ole asepresident, et see on käite nähtud. Mitte ei tulnud mingi KT kuskilt nurga tagant. Selge, no ennist kui me siia ruumi sisse astusime, siis me arutasime selle üle, et praegu on õhus küsimus, kas Rein Lang astub tagasi või mitte, mis on sinu seisukoht selle vaat? No loomulikult peaks astuma, kui kõik loomeliidud nõuavad seda, et keda üldse esindab. Ja nagu Karl Martin, ma eile küll ei vaadanud seda Vabariigi kodanike saadet, aga ma lugesin kõik kokkuvõtet, et kui Lang ütleb, et Sirbis toimub pole tema asi, siis tõesti, tegelege oma asjadega, siis et siis pole mõtet nagu kultuuriminister üldse olla, et leidub ju väga palju muid töid Eesti Vabariigis. No, kuidas on üldse võimalik, et kultuuriminister räägib rahva ja inimestega seda keelt? No, mis nagu toimub? Ja no näited on veel, eks ole, kui õpetajad streikisid, aga siis Aaviksoo nendega rääkida ei viitsinud või kui töötatakse ka välja mingid haridusstrateegiaid, siis seda teevad ministeerium ametnikud, aga mitte õpetajad, kes nagu peaksid oma sõna sekka ütlema. Jah, no mis toimub? Et ma kirjutasin eelmises päevalehes, et valitsus on pand põhimõtteliselt oma uksele selle sildi nagu hotellis, et ei saa häirida. Et ärge tülitage meid, et me siin teeme oma asju, et ärge rahvas tulge üldse meile midagi ütleme, tegeme, et me teeme paremini. Me oleme nii kaua võimul olnud ja meil on nagu see kogemus käes. Et see toimubki, et see on see moraalne invaliidistumine, millest ma hakatuseks rääkisin, mida siin muud ei olegi. Kas see tekitab sinus sellist vimma ka, kui sa mõtled, et sa oled sellises riigis, kus poliitikud sülitavad inimestele näkku, neil on täiesti suva, mida nad suust välja ajavad? Jah, muidugi see tekitab sellest, noh, mingid jõuetud pahameelt, kus üles mingi mõttes veel hullem on ju see, et ega ma ei näe ka väga palju alternatiive, et ma tahaks küll Reformierakonnast lahti saada. Ja ma loodan, et see vaadates nende aina kukkuvad reitingud, et see pole kaugele. Aga ega ma ei taha ka Keskerakonda võimule, et see, mis Tallinnas toimub, see on no, suhteliselt sama epameeldimine. Et noh, ongi väga keeruline, aga ma ei oska öelda, et kes siis nagu selle võimu peaksid võtma. Et kohalikel valimistel oli lihtne, et seal ma toetsin otsustavalt kõiki selliseid vabakondi ja üksikkandidaate ja noh, inimesi väljapool seda poliitilist establishmenti, aga ütleme Riigikogu valimiste puhul on raskem. No jätkates seda kuuma teemat, osa inimesi ütleb, et Kaur Kender on toonud Sirbi varjust välja ja kunagi ei ole räägitud Sirbist nii palju kui viimase nädala jooksul. Üks kõiku halb see reklaam on, see on ikkagi ajalele reklaam. Kuidas sellesse suhtud? Ei, noh, selles mõttes alati, kui näiteks mingi laulja sureb, siis tema plaadimüük tõuseb kohe lakke ja loomulikult jah, et aga kas siis see on nagu eesmärk, et selleks, et John Lennonit aktsiad tõuseks tuleb minna tänavale ta maha lasta, eks ole. No. Sa ise võtaksid Kenderi juhitud Sirbi kätte ja loeksid? No loomulikult ma olen uudishimulik inimene ja kahtlemata ma reedel tahan näha, mis seal juhtunud on, et seda esimesegi kätte ei pea võtma, et ma tegelikult ka seda vana Sirpi väga sageli lugesin ikkagi internetist, et see oli nagu hommikul selline üks esimene asi lülitada arvuti sisse ja lugeda Sirpi. Et kindlasti ma vaatan, mis nad siis valmis on noh, teinud seal, et jah, muidugi ma vaatan. Muidugi Kenderit kirjanikuks sa pead? No muidugi on ta kirjanik, aga noh, see ei ole üldse nagu küsimus antud juhul, et kas ta on kirjanik või ei ole. Et, no.
ega Kaarel Tarand, kes oli Sirbi peatoimetaja varem, ei olnud kirjanik, aga ta oli väga hea peatoimetaja minu meelest. Sirbi peatoimetaja ei pea olema kirjanik, see ei ole üldse seotud. Aga kultuuri inimeseks loetada? No põhimõtteliselt kindlasti jah, eks ta jah, ehkki ta ise ilmselt ei tahaks on eriti noh, selleks lugeda, et eks ta hea meilega nimetakse on hoopis ärimeheks või millekski selliseks, aga noh, ma ütlen, et see ei olegi nagu tegelikult see peateema, et see peateema on just seadustest mööda minemine, selline tahtlik kultuuri avalikuse välja vihastamine, neile vastandumine ja kõik see, mis jätab see nagu halva maigu. Noh, see teadlik tankist olemine ka. Noh, ongi näide, et Õnu Õnnepõlu ei hakanud tankistiks. Kender ja Saum hakkasid. Noh, siin on see vahe. Järgmine teema, mis eelmisel nädalal siin Põhjamaal siis nii-öelda inimesi šokeeris, oli see Haapsalu noorte õnnetus. Sa oled kindlasti sellega kursis kuulnud. No selle üle on ka räägitud ja analüüsitud, et kuskilt on siis tulnud vist isegi välja, et sinna Haapsalu selle nii-öelda liiklusõnnetuse koha peale tõid vanemad viinapitse ja noh, et see on selline äärmuslik. Ja ma lugesin seda ka. Ma ei saa nüüd aru täpselt, kas just vanemad tõid või tõid nende poiste sõbrad tuttavad. Et jah, et on nagu tekkimas väikelinnades ja maal nagu mingi hoopis natuke teine inimtõu. Et nii nagu vanasti oli rannarahval oli ikkagi oli loomulik, et kõik mehed on kalamehed ja igas peres oli alati noh, paar meest, kes olid jäänud nagu merre käis nagu asja juurde. Et mulle tundub, et tänapäeval kes väikelinnas ja maakohtades ikka igas peres on paar meest või naist on surnuks sõitnud, et see kuidagi tundub nagu juba loomulik, et noh, seda et see on kurb, aga noh, kahjuks tuleb ette, et see kuulub elustiili juurde, et juuakse ja sõidetakse lakkudes peaga kuskile bensiinijaama või ööle lahti olevasse kõrtsi lisa võtma ja et see on selline noh, risk, millega tuleb nagu leppida. Et väga kole, jah. Ja just see, et veel viiakse nagu viinapitsid sinna hukkumiskohale ja noh, ma ei tea, kuivõrd on nagu seotud see, et nüüd küünlad korjati kotti ja visati kuskile metsa alle, et kas seda tegi siis ka keegi nende lahkunu sugulastest või, et noh, see näitab ka mingit mentaliteet, et mida see näitab meie kohta? See näitab nagu mitte meie kohta otseselt ei näita, vaid et on tekkinud nagu mingid sellised subkultuurid, mis elavad nagu mingid väga kummalist elu, et see on nagu on selline raamat nagu Huxley hea uus ilm, kus on siis inimesed on jagunenud nagu kreeka tähtede järgi alfad, beetad, kuni mingid ma ikka hüpsile nendel on välja, et ühed on siis üks, et siis noh, elavad nii-öelda edukat ja kaunilist elu ja teised elavad siis mingit sellest väga madalat proleelu. Et see, noh, selline kihistumine natuke on tekkimas ka Eestis, nagu mulle tundub. Aga see maaelu kihistumine, see tuleb jälle, me jõuame tagasi sinna Reformirakonna juurde ja Eesti ühiskonna. No jah, nüüd ma seal nüüd kohe ei hakka Reformirakonnast rääkima, et see on ikkagi nagu ka Neinu maal on suhteliselt karm. No jah, aga eks ta natuke inimeste, no jah, muidugi, eks ta inimeste enda valik ka ju samas mingil määral, et siiski on ju näiteid, et mingi inimene suudab nagu keskkonnast välja rabeleda ja elada nagu üks normaalsemat elu natuke, et noh, eks ta on ju alati, see ära nüüd tegelikult praegu, et on ikka elatud, mingid ühiskonnaklassid on elanud nagu veidi tsiviliseeritumalt ja kuskil on toimunud mingid sellised. Kas see joomakult, kas see joomakultuur on Eestis nagu alati olemas olnud või see on pigem selline viimasel ajal, kus no ma ütleks, et mingites ringkondades see joomakultuur kindlasti on oluliselt vähenenud. Et ütleme kas või kultuurirahva hulgas, et kui lugeda kas või mingid vanu mälestusi, panso päevikuid, lugusid Kuku klubist, et siis seal käis ikkagi lakkamatu joomine, sest teenite hästi rahaga võib midagi teha, autot ka kellelgi ei olnud. Et tänapäeval sa pead ma mõtlema sellele, et kuidas sa oma Viimsi koju jõuad õhtul pärast etendust või kontserti. Et selliselt ei lähe Kukusse nagu kügelema ja on noh, inimestel ka väga palju väljakutsed ja igastal tuurased ja töid, et mis võtavad nagu aja ära ja ei lase hakata hommikul kell 10 näiteks jooma. Et omal ajal oli see täiesti, noh, kui lugeda teatri, ma lähes see tavaline, et tuldi hommikul enne proovi võeti juba viinapitsid sisse, et tänapäeval seda ei juhti ilma peal.
nii et mingites ringkondades see kindlasti on väga palju vähenenud nendel inimestel, kellel on nagu mingi rakendus ja kellel on midagi teha oma elu. Aga ilmselt siis jah, kui nagu mingid muid huve ei ole, siis lakudki jah. Nädala vahetused ja kõik sellised. Kuidas sul endal suhtumine alkoholi on? Mina saan tema hästi läbi ja minule aegalt meeldib napsi võtta küll. Et noh, mis parata. Aga mulle muidugi meeldib ikka kõelda, et noh, naps on tarkad inimeste jook, mis muidugi ei tähenda ka midagi, sest et on ilused legendid sellest, kuidas Valdo Pant ja Ardi Tiidus Kungla baaris iga päev napsi võtsid. Ja rääksid vaimukat juttu, aga noh, lõppkokku võttes ikkagi pant suri enne 50-seks saamist. Et see tarkad inimeste jook ikkagi hävitab ja üks piiri tuleb pidada. Aga auto sul on, ei ole? Autot mul ei ole, selles mõttes seda piirangut mul absoluutselt ei ole. Et ma, ja, aga noh, ma elan ka kesklinnas, et ma lähen jala koju. Vähemalt ei ole sul muret, et sa napsuse peaga roolis. Napsuse peaga ma rooli ei istu, sest ma ei istu ka kaine peaga kunagi rooli, et ma üldse ei istu rooli. Seda muret mul tõesti ei ole. Aga noh, mis ma oskan öelda, ta on mingis mõttes kurb, aga noh, selleks elustiili puhul paratamatu, et tuleb meelda see kunagine metanooli joomise tragöödia, kus ka Lennart Meri midagi, et noh, mikas peab nii ja siis sai pähe, et kuidas ta nii karmilt nüüd lahkund inimestest kõneleb, aga noh, mõesti iljut lugesin mingit statistikat, et need, kes päästeti sellest metanooli tragöödiast mingi paari aasta jooksul, olid end ikkagi surnuks. Nii et noh... Inimene on selle tööle asunud. Lihtsalt pigem on kurb see, et tegu oli noorte inimestega, Muidugi. Kes siis sõitsid end surnuks. Roolis olev inimene noh, loomulikult vastutas selle kõige eest, aga... Jah, aga siin ei saa ka öelda, et tema on nüüd kuidagi ekstra süüd. Et eks oli juhus, et just tema roolis oli ja et nad kõik ikkagi olid nagu võrdselt vastutasid selle sõidu eest. Aga muidu sa arvad, et inimesed õppisid sellest loost? Ma ei usu seda hetkekski, et nüüd see rink on midagi õppis. Et ma ütlen, et seda võetaksegi, mulle tundub nii nagu rannarahvas võttis, et ikkagi meri võtab mõne mehe. Et ikkagi tuleb nädalavahetusel juua ja autoga tuleb sõita uue viinapudeli järele ja vahel jah, mõni sõidab end unnikusse, aga see on selline risk, mis tuleb võtta täitsa mehel. Et noh, ma ei usu, et midagi õpiti kahjuks. Eelmine nädal oli viljakas nädal selles mõttes, et lood on küll kurvad, aga kolmas lugu, mis siis siin Eestis tekitas suurt poleemikat, oli see, et Inglise kolledžis jäid lapsed narkootikumidega vahele. Lugesid sa seda lugu? Jah, ikka. Nii, sul on endal ka lapsed? Jah, ei no selles mõttes muidugi ma isana kindlasti ei, mulle ei meeldiks, kui ma laps jääks vahele kanepiga või ka napsiga. Et igal asjal on nagu ju oma aeg, et mingi aeg on kindlasti vara selleks kõigeks. Aga noh, see on muidugi selline, kuidas nüüd öelda, see on selline, nii on alati olnud, eks ole. Et noh, jah, okei, minu noorus ajal kanepit ei suitsetatud, mina üldse pole kunagi suitsetanud, nii et selles mõttes ma ei saaks ka kanepit suitsetada, aga alkohol oli olemas ju ikkagi ja alati on olnud nii, et kooliõpilased mingis vanuses hakkavad üritama, et prooviks katsetaks. Ja õpetajad ja siis kõik lapsevanemad, nende kohus on siis selle passide peale, et see nagu liiale ei läheks. Ja siin nagu noh, ma ei kiida heaks seda, et neid Inglise kolledži mingid kooliõpilased kanepid suitsetasid, aga ma inimlikult saan sellest tõesti aru, et mingis vanuses tekib tung proovida, olla uudis ja mulle katsetada. Ja samas politsei ka tegi absoluutselt õiget tööd. Tema kohus on jälle noh, takistada sellised asju, et kasside asi on püüda iiri ja irte asi on püüda ikkagi nagu eest ära joosta ja sala ja vilja süüa. Et noh, see, noh, nii see elu on, et ega mitte iialgi ei saavutame sellist, et nüüd lapsed on hästi pait kõik ja keegi mitte midagi enne täisealiseks saamist ei pruugi ega proovi. No ja kindlasti Inglise kolledž ei ole ju ka ainus kool. Absoluutselt, siit ei saa küll nüüd võtta, et see on ainuke kool, kus on igal pool, kus leidub pubekaid, leidub ka seda, et nüüd tehakse kuskil nurgadaga suitsu vahetunnis ja kooli ekskursioonil üritatakse veini juua tasakesi kuskil õpetajas salaja. Et see on ju alati olnud ja noh, see käibki nagu asja juurde, et see ongi põnev. Et õpetaja äkki sattub peale ja et kui, noh, seda ei tohi lasta nagu liberaalseks, et õpetaja peabki peale passima ja politsei peabki kinni võtma. Üldiselt eks see on ka selline, noh,
et nii nagu mina võtan kanepist, ma suut midagi ei tea, aga napsi võtmisega on ja see, et kõik noored mingi mõnel proovivad. Mõni jääbki joodikuks, eks ole, ja seda me tunnikusse üks päev või juhtub taga midagi joobend surnuks. Enamus ei jää, et see ongi nagu selline, noh, midagi ole parata, noh, mingi protsent ikkagi läheb kuhugi nagu raiski. Et seda, et kui me vaatame seda Haapsalu lugu ja Inglise kolledži lugu, et noorsugu on kõik hukka läinud. Noorsugu, ma arvan, ei ole rohkem hukkas, kui ta on alati olnud. Et seda ma nüüd kindlasti ei usu. Ja see Haapsalu lugu ka ei näita, et mitte midagi, et nüüd praegu on olukord eriti halb. Et ma arvan, et kuskil... Noh, alati on olnud kuskil seal proletaarsetel ääremaadel toimunud väga kummalisi ja vägivaldsed ja hirmsaid meelelahutusi, et millest võibolla lihtsalt vanasti nii palju ei kirjutatud, kuna see meedia ei jõudnud igale poole, aga seda on ikka olnud, et kui ei ole nagu mingid suuremaid uvisid, et siis jääbki ainult see reedene naps.